Thosaigh an cardas idir Peter Beard agus Francis Bacon i 1968. Cuir Beard é féin an aitne ag oscailte spontos Bacon i Nealaire Marlborough, London, agus dreagair Bacon tá a is agam cé tú féin. Ní fada ina dhiaidh sin, thug Beard cuirt ar Bacon ag a stúdio i Rees Mews, áit raibh a grian grafadóireacht, fia thrúla, scaipí timpeall an urlár, clúdaithe le paint. Is mar sin a thosaigh an dlú cardas agus an malartú alianta a bharfaidh go dtí Bás Bacon i 1992. Le linn na mblianta seo, scríobh Beard agus Bacon lena céile. Sheol siad íomhanna chuig a céile agus roann siad a gcuid smaointe agus sláchta ó na scríbhneoirí a mhair leo. Is minic a bhásaí Beard clúdach litreach do Bacon le sceitsí agus scríbhíní, mar aon le picture a tharraing sé ar bhaint stampaí puist. Dúsáid siad íomhanna do céile ina gcuid obra. Féintáil Bacon roinnt portrádaí do Beard sna seachtaí agus cruthaigh Beard a stíl uathúil de choláis díoláine. Ag aon cuairpeú Greengrass a thóg sé do Bacon, mar aon le teicsanna lámhscríofa, Péintáil Dúc, Airí a bhí aimsithe aige agus íomhanna éagsúla eile. Le linn na gcuirteanna a thug sé ar Stúdio Bacon, bhí Beard ar ceann de bhogán daoine a raibh cead acu Greengrass a thógáil de Victor Bacon ag céimeanna éagsúla den obair a bhí idir láha agus is mór atá tagta chun cinn ó na caipeasaí seo faoi na céimeanna tosaigh in ibracha de cuid Bacon a péintala níos déanaí ó sa ceann nó a scríosa. Bhí cleachtas alianna Beard bunaithe ar nasc domhan le tírdrach agus fia thrúla na Hafracha. In 1955, nuair a bhí sé 17 bliain d'aois, chuaig sé ann den céad uair le Quentin Keynes mac gar fáiste Charles Darwin. Caithfidh sé an samhradh ag déanamh grian grafadóireachta ar ia thrúla agus d'fhorbair sé nasc láidir leis an réigiún a bhfearfaidh ar fáth a saol. Ó bhí sé an óg, cruthaigh sé díolána, cleachtas a thug sé isteach ina cuid alianna agus rinne sé forbairt ar a cleachtas grian grafadóireachta. Bhí spéis aige in ainmhithe ó bhí sé an óg agus bhí sim aige i nádair brúdúil an duine agus níos déanaí sa cleachtas ainmhithe a sealaigh, rud a chonaigh sé san Afraic. É sin i bhád sula raibh feasacht ann maidir le hainmhithe a cuíomhnú agus a cosant. Scríobh sé. De réir mar a haon an duine gealas deach san Afraic, is eola is tapaile a imíon an saol as, as na macairí agus amach as an tóir, agus impráitir i drófaithe iad agus i gcracan agus i gunablach. Bhí ceangal ag Bacon leis an Afraic freisin, agus thastal sé ann chun cuirt a thabhairt ar a mhóthair agus ar a dhéar phirca a cuaigh chun cónaí ann tar éis bhása athair. Bhí spéis aga féin agus ag Beard i Heart of Darkness le Joseph Conrad go háirithe, Out of Africa le Karen Blixen, agus Aileen sa gráide Orsa na Híjipte ar thug Bacon cuirt air i Gairo i 1951, agus rinne sé cuir síos ar an meas a bhí aige ar cé chomh fiacmhar is a bhí sé agus an tuiscint a bhí ann ar an más. Bhí spéis ar le ag Bacon in Nuraingraf Delafeantaí, a bhí déanta ag Beard. Ina gcó freagras, sheol Beard an Iliamad Íomhanna Delafeantaí, marbh agus beo. San eagrán, i 1976, den ilseachán cáiliúil de cuid Beard, The End of the Game, bhí céad daithead a seacht íomha Delafeantaí agus furthas os cionn dá céad do Grian Graf ar Urlár Stúdio Bacon tar éis a bhás. Dúirt Bacon díobh seo. Thar na blianta, thug Peter Beard go leor Greengrass aille dom. Is iad na cinn is tucht fear a domsa ná na cinn ina bhfuil eilifintí ag luba ina eictar na cnáha le himeacht ama agus iad ag scara ó na céile dealmhaireacht iontach, dealmhaireacht nach cruth taobh amháiní ach ina bhfuil gach cuimhne ar bhís agus ar éidócas an saol. I mí an bhearta 1972, cuir Beard agalaf ar Bacon, d'ar tigil The Dead Elephant Interviews. Ar an ócáid seo, thug Beard go leor Greengrass de Bacon le theas na Howan Thames ag a stúdio in Uchtó Narrow Street i London.
Dor brofi iad seo ina níomhána cluiche ina dhiaidh sin agus cur beard tex, dewi agus íomhána coláise lo. Is iad na híomhána is suntasaí de híomhána seo ná na céanna imrian le gluaisne agus le gluaiseacht ceann bacon. Agus mar thoraigh air sin tá siad cosúil leis na pórtráidí péinseála a rinne bacon féin. Ar taispeánt le déanaí, bhí bailiúchan dá chuid saothair i Nealairí Ordóvas, London, don teaspántas Wildlife, Francis Bacon and Peter Beard. Dhíorigh an ceiliúr seo ar an gairdeas a bhí iadarthu, na saothair ealaíon agus na daon tuasan a d'eascar ó na mealartúithe smaointe, lena náirtear shrá clúdaigh litreach meisithe. Bhí ábhar spéise i bpáirt ag na healaíontóirí ar nós athrais a dhéanamh ar íomhána ar fud iliomad saothair. Úsáid, mhór riamhanna, chun déanana nádar an duine agus an ainmhí a chur in úil is saothair ealaíon. Is minic a bhus clian a chuid saothair mícompord, sa chuí a lairíonn siad an fear éigin agus an tuafás, agus is minic d'úsáid siad fuil dá chuid féin nó de ainmhí chun í a úsáid mar féint. Ní rud naomh cuchanta a bhí ann de bacon obair grianghrafadóirí a úsáid ina fictiúr. Agus go háirithe bhí sim mór aige in íomhána Edward Muybridge, chomh maith lena cara mór John Deacons, agus shrá an ealaíontóra Australach, Sidney Nolan, Drought Photographs. San áireamh i Jaspontas Gallery Ordova bhí an saothair Ode to Edward Muybridge le Francis Bacon, Márta 1972, 2005. Ina bhfeicimid Beard ag tuairt ómas don spéis a bhí ag Bacon in íomhána staidéir gluaisne de chuid Muybridge. Rinne Bacon breis agus tríocha pórtráid de Beard ina raibh ní siar ealaíne san iomlán. Shrá de trí fiosa, diptychí agus pictear panel éinar. I gceann acu seo, Dean cuirpeach sé an íomhá cáiliúil de Beard a tógadh níor scéile ó frisún comítí sa Céinia é. Tar éis do tréimhse gearr a cheathamh ann. Lean Beard ar aghaidh ag forbairt leaganacha ibre nua as íomhána de Bacon ó mlia 1908, fiú tar éis bhás Bacon in 1902. Ba cruathóir an tuairthiúil é Beard agus níor éirigh sé riamh as an obair. Bhí sé fós ag targa íomhána mór scála de Ella Finchy le tex agus teoranacha coláisithe. Gar don am a déag sé le déanaí in Abrán 2020.